Shalom. Paralado pasahaton selamat hari Minggu. Tusude ruas namandohoti parmingguonon. Martua maakanaro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion imana margoar minggu letare. Namar lapatan marlas niroha mahamu. Topik minggu ta sadarion las niroha di aka naung jupangan Yesus. Tapuji ma debata di bagasan las niroha, ta endehon ma marlas niroha hitawon. Marlas niroha itaon mamuti debata ayat sing niroha nai domo duroha tai umban nuai magdomui Ison sadarion, dison sadarion. Di baeli mangogobe, mahitaon sude. Mamuji Tuhan Yesus para siroha gorangi sibat pasti roha tai nuai lan sogope nuai lan sogope. Alai talimot mahuhur membaca kaplok-plok baritan itu hatai marhite parangetai dijoloni dongatai di atas kanon di atas kanon. Marhite-hite guardi debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Marlas niroha mahamu rap dohot Yerusalem, jala marolop-olop mida ibana sude hamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas niroha situtu marap dohot ibana sude hamu, ale akana marsak roha mida ibana naiselaon. Las do rohaku di akana mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata. Upuji hami maguarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alen ni saluhut nabi naenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite hite asini roham, asahu pikiri hami toktong nati naonmu dohot hamamatem. Asa huharsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong. Jala asa maroha haholongon hami uhut mandok moliate tuho. Asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tongani saluhut uria naung tinobusmu marhite-hite mudar munabadiai
olat nion ro di saliling-lilingna. Amin. Tangihon hamu mapatik ni dibata, sian patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu do naturasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon, unangho mamunu. Patik papituhon, unangho mangalakku. Patik pawaluhon, unangho manakko. Patik pasiahon, unangho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham di bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasani donganmu. Ima sahatna, atong rap manggido gogo mahita mangulaho nahobar tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulau nahobar tu patikmi. Amin. Tangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, naro dohami tujolo manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, salut dohami mandibil sian akadalanmu, matsai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan,
ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Saingot mahami hombar tu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonot dohatan ni Tuhan Jehovah. Nungap polahu pasisi songon opun pangalausim. Jala songon opun manorop akadosam. Sai mulak maho tuau. Ayaudo si paluaho. Hasangapon madi debata nadigijang. Amin.
gunung masalah, hujan monani, aku aki nabasai, dono aki. Ibadah porusaki digodangi dosaku, mudahna doma muriam ditobus dosaku, tuaku nabesikati dibaeni. Puji oki masanai. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion, iman atar surat di Pesalmen Bidu 5, mamukasian ayat 8 1 ayat 10 tolu. Pesalmen Bidu 5, mamukasian ayat 8 1 ayat 10 tolu. Tajahama marsorin-sorin. Alai yang guau, sian godang ni asi ni roham, sai bongotakku do bagasmu, marsoba do pak bagas ni habadiaon mi, maka biari ho. Aidang pos rohadi hata nasidai, sai hamagoan do tahin ni roha nasida di bagasan godung na talak do tolonan nasidai, di palandit-landit do ia dilana. Sai marlas ni roha masude akan marhaposan tuho, sai marendei mana sidaro di saleleng-lelengna, alani ondinganmu nasida, sai marolop-olop mamidaho akan holong roha di guarmu. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani dibata, jalan nau peopsa. Amin.
porseai ibana patuduhon nan sidalanan mi asa marolok-olok oh di ujung nai ibana dodonganmu nuai nang sogodi. Hatidakon maha porsiatai, songo nahina tidakon idungata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sotodosan, nantu mau palangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imanati dibuhan Miss Maria, nagabe-gabean santon di parbadian, andorang sohabu. Ido tuhata natu mau nambernit di pahuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silam natu atu banu turu dung tanom namulak mangulu di hari patuduhon nama naik tu surgo lahu tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasoatu dosani disima ibana paimal moksogo tu tanoon mangumi halak nama ngulu dot namate au porsia diton di parbadian jaladong sadahurian abadia, muriah topan di halak Kristen akan abadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu sukut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasoras suda. Amin.
Salam. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 10 Maret 2020. Na parjolo, goarni minggu ta sadarion ima minggu letare. Lapatanna marlas ni roha mahamu. Doho tema las ni roha di akanaung jupangan Yesus. Na paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat 24 Maret 2020 di Patupa Huriata do partangyangan sektor. Maringanan di Bagas Garejaon, turpuk jamita di enet sian ulau ni apostel bidu onom mamuka sian ayat sada sa rodi ayat pitu. Doho tema ulahon uhum dohot hati goran. Atong riama hitaro tu acara partangyangan ini dibuka masuk pukul 10:30 WIB. Napa tuluhon warta Dewan Koinonia tolu A seksi sekolah minggu hobartu program distrik 8 DKI Jakarta tahun 2020 di hari Rabuon 22 Maret 2020 mulai pukul sia WIB sahat tuna sidung di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pembinaan dohot pembekalan guru-guru sekolah minggu. Maringanan di HKBP Rawamangun. Dohot mewakili Sian Huriata, Ima Naparjolo, Uli Renta Lubba Tobing. Napa duahon Lasma Nadeak. Napa toluhon Astrid Pardede. Napa opaton tersayang Situmorang. Napa limahon Amelia Hutasoit. Napa onopon Risma Hutajulu. Napa pituhon Dara Linca. Napa waluhon Maria Febrina Simanjuntak. Tolu B seksi Paropuan. Sadarion Minggu 10 Maret 2020 dung sidung parmingguan arian di Patupa seksi Paropuan ni Huriata do latihan kor maringanan di Garejaon. Pinangido tusude anggota Ina Kamis, Ina Hana, Ina Gracia, dohot paduan suara Serenity asa hadir madohoti acara latihan kori. Tolu C Bonataon Pasutri di hari Minggu 10 Maret 2020 tolon mulai pukul 15 WIB saat tuna sidung di Patupa do acara Bonataon Pasutri maringanan di Bagas ni amang situa Insinyur Henry Sirait MM Inang Boru Nababan. Alamat keluarga Jalan H. Muhyin nomor 20 RT 06 RW 06 Jatiwaringin. Pinangido tusude anggota punguan Pasutri asa ria di Bagasan Lasni Roha madohoti acara Bonataoni. Tolu D PA seksi remaja. Hari Sabtu 25 Maret 2020 tolu mulai pukul 10 WIB di Patupa Huriata do PA seksi remaja. Ima naniuluhon ni inang situa ade Boru Simanjuntak. Maringanan di konsistori. Nats PA di enet sian Masmur bidu 50 sada ayat mamuka sian ayat tolu 1 ayat pitu. Tolu E seksi Naposobulung PA NHKBP. Di hari Sabtu 25 Maret 2020 tolu mulai pukul 10 pitu WIB di Patupa Huriata do PA Naposobulung maringanan di aula gereja. Doho tema berakar, bertumbuh, berbuah dengan judul Take Root, Growth and Bear Fruit in God. Nats Alkitab dienet sian Matius bidu 10 tolu mamuka sian ayat sada sa rodia 20 tolu. Pelayan PA Ima Amang Padita R Silaban STH dung sidung acara PAI laos diduti mamuse latihan kor Ima nani uluhon ni Eva Boru Manulang. Paupaton
Panitia Pesta Jubileum HKBP Pondok Bambu 50 tahun 2020. Opat A, serah terima lagu Jubileum HKBP Pondok Bambu. Sadarion, Minggu 10 Maret 2020 di Parmingguan pukul 7.00 manogot dot pukul 30 Arian, dung sidung Majahatiting, tim pencipta lagu Jubileum mangalehon panorongangion tentang lagu Jubileum. Dung sipul panorangioni laos didutima pemutaran lagu Jubileum. Jala di Parmingguan pukul 30 WIB, partitur lagu Jubileum di pasahat ma tuhuriata melalui amang padita Silaban STH. Huriata pasaton mauleate tu sude tim pencipta lagu Jubileum HKBP Resort Pondok Bambu. Anggiat ma marhite partisipasi muna lam marsangap ma goarni tuhatai. Opa B, Bazar Panitia Jubileum. Di hari Minggu 2 April 2020 naneng ro dung sidung Parmingguan pukul 7 manogot dohot pukul 30 Arian, huriata melalui seksi dana Panitia Jubileum naeng patupahon kegiatan penggalangan dana melalui kegiatan Bajar. Pinangido tu sude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi atas penggalangan dana tersebut. Palimahon, Warta Dewan Diakonia Seksi Sosial. Sadarion, Minggu 10 Maret 2020 di Parmingguan pukul 30 WIB, dung sidung anon serah terima lagu Jubileum di pasat huriata do ulos las niroha tu inang nyonya hot mauli manulang boru tabarat ruas sektor 2 wik 5 ala nangguk umur nasida 70 tahun na di hari Rabu tanggal 15 Maret 2020 nang salpo. Tuhata matotong nama masu-masu nasida songoni nang keluarga pe. Paunopon, surat masuk Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Rabu tanggal 22 Maret 2020 mulai pukul 8.30 WIB saat tunasidung di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do seminar dan workshop tahun profesionalisme dohot penata layanan maringanan di Hotel Bumi Wiyata Depok, Jalan Margonda Raya nomor 20 Depok, Jawa Barat. Pinangido tu amang padita resort, ketua dewan, ketua majelis perbendaharaan, bendahara dohot sekretaris huria asaria madohoti acara i. Papi Tuhon, ruas namar sahid. Di bagasan parsahito do ruas ni uriata ima inang nyonya situa DJ Tarihoran boru sitorus nuaing dirawat di rumah sakit Premier Jatinegara atong tabua ma di bagasan tangyang ta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Napauluhon parhepengon. Pelean tuhuria godangna Rp6.654.850. Pelean tu pusat godangna Rp10.572.150. Pelean tu DSH godangna Rp7.310.000. Punguma sude Rp22.521.000. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhata di batama sudi pakobasion doho peleani bae sangap do puji-pujian di gowarni tuhata. Nuaing pinasa matiki tu panitia pesta jubileum 50 tahun HKBP Resort Pondok Bambu.
Salom amang inang, nahuhormati kami amang Padita Resort, Padita Ersilabadot inang, amang Padita Ahasitompul dot inang, ama nami dot inanami parhalado ni Huriata, suwaksoni nang dihita salu na dihamu amang inang, dohot yanakon nami napo sa bulong. Parjolo mauli ate tapasat amat talibata pardenggan basay. Ala asido tolong ni rohana boy hita marpungu di bagasan lasen rohani para mingguat ta di bagasan sadarion. Lau manangihon hatani Tuhani. Amang inang obartu panomonomuota di Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Daksa dia leleng naik ima na nagsipatu pota di tanggal 10 Juli 2023. Jala adoraksoi patu pota dotong pesta penggalangan dana di tanggal 25 Juni 2023 di Gedung Gorga. Obar tu si amang inang di rapot-rapot ni panitia suaksongoni nang dihadiri amang pendeta. Di las ni rohatta di jubileumi adong manian nagabe monumental si ingotota di jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu berupa fisik dan juga non fisik. Jala diputus sama pada rapati ia fisik na nagsi bangunot tagabe monumental ima pembangunan Gedung Moria. Napadua homo se non fisik ima asa adong si ngotota di 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Mars Jubileum HKBP Pondok Bambu. Di hasil rapoti diputus semua muse asa nyan lagu Mars Jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Huriat tama natong menciptakan lagu ini. Pada saat itu songon kami seksi acara ditugason amang Padita Resort asa kami nama koordinir untuk cipta lagu HKBP 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Moldo hujalo kami niyan ala ulon na borak do dangano perbinoton nami taringot tu musik dohdak kana singay. Jala pada saat ini dak pola arong tanggapan dobesya kami lah mengolohon amang Padita Resort. Alay saya pikir-pikir kami ma di pesta nabalga jala di pesta lasniroha arong pangiduan ni Huria dot panitia asa marlasiroha sudah merite lagu. Marpos ni roha mahami molo Tuhani tahedongan nami. Ahan na saboy si Pato Paon. Itor maro. Hubungi kami ma Dewan Marturia ni Huriata. Jala Dewan Marturia pe song nalomos dorohana ala na ulon na borak don. Alay tong ma sarupa pamikiran nami Tuhan akan menyertai. Dihubungi ma beberapa akka pelayan-pelayan di bagian musik. Jalah mereka mangyahan. Las marohanami hubasa ma tu Padita Resort siap amang tim pencipta lagu nunga mangoloy. Ima permulaan ni pembentukan ni tim pencipta lagu. Jadi di hamu amang inang timon memang dang bahamadok orang-orang sibuk udah tong nasida. Orang pekerja alai untuk melayani Tuhan. Mangalian roh hadap pikiranna
lau melayani di Huriai, di bayan nasida do akatikina, di sisi hon nasida do tikina lau setiap saat marpungu lau menciptakan laguan. Puji Tuhan, nunga saya jala nunga selesai. Jala di bagasan tolok niro hado hami. Dangna istimewa laguan. Ala kurang do perbinotan nami taringot tu musik dan seni. Alai ala Tuhan mendongani, Tuhan mengajari songo dia be las marohata amang inang nunga tercipta be laguta Mars 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Jala moleati ma tu panitia terlumobi amang padita resort na mangalian kepercayaan tu tim untuk mencipta lagu Mars HKBP Pondok Bambu. Marhiti homma amang inang las marohata anggiat marhiti lagu Mars 50 tahun HKBP Pondok Bambu mana bailas ni rohata di naung di pesatu hatta kabasa-basa dot las ni rohi hita boy hita mar las ni roha di jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Jadi amang inang lagun merpangiduan do nang padita resort dot hami saluna asa rap mahita mempelajari jala omma edehonota di ibadah besar jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu sudi paduan suara nang adong di huriata suaksone nang ruasta sada do edit tadi pesta jubileumi ima Mars 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Jadi anoduk sidung patubiki hono nami doan non songo dia ede nang terciptai jala pasaton nami manon tu huria jala hak penuh lagui hak huria HKBP Pondok Bambu. Jadi huria manon na mendokumentasikan menyimpan jala marpangidu dotong asa lam tu dengan na sosialisasi taturuas dotaka paduan suara molobe pangidon nami tu amak padita dok perhalado setiap mau ibadah pak maupun itu pagi dan siang asa jolo diputar lagu asa sudah kita boleh meresapi lagu. Songoni ma apa orangnya so kami adorakso hu patubi ho kami ede pujo ho kami ma di kaise tim pencipta lagu Mars 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Asa Roma tu jolo Eva Manulang. Vera Manulang. Patio Pasaribu. Lydia Baru Manulang. Situa Enrico Siahaan. Dohot Hami Sadiri Situa Manulang. Pada Amang Multimedia. Bersatu sedang melayani
Kristus. Uria HKBP Pondok Bambu Marlas Mirohama Kahalason Madenggan Basanain Panogonoguon nain Urian nain Pamujion nain Pasanga kawarnain Harta ni Tuhan ibahen palitomi Sulu-sulu di dalam mi Jubileum Pondok Bambu Tuhan Adona Marunang Olumi Kabesik tindang isang Olumi Toklo Sada marapot Tuhani Jubileum Pondok Bambu Tuhan Adona Marunang Olumi Kabesik tindang isang Olumi Toklo Sada marapot Tuhani HKBP Pondok Bambu Marlas Mirohama. Songonima amang inang upasatay ma partituron tu padita resot. Maulia tema di Tuhata, songonima di amanami nanami nang yanakon nami, ruas ni huriata kay Pondok Bambu, laos songonima di amanami dohot di akai boto nami, natakas mangalan roha gugunang pikiran, ditugas na pinasaha ni huria, lumobima di koordinator, amang situa manulang, naung takas menyelesaikan sada tugas ima na gabe komponis ni ede jubileum 50 tahun huriata HKBP Pondok Bambu. Mulia tema ala naung di pasahat tamu partitur secara resmi nagabe aset ni huriata HKBP Pondok Bambu tujuluan nyarion ausa diri pe odo pe hubigi nang piau nomor suru nasida aledang buya mang salaling saudi lonsing di huriata lau sido uban nadai paturan nasida di bagas sadarium oleh atima di tuhata Tuhan semakin memberkati akai botonami ate generasi muda ni huriata ke Pondok Bambu satu karya yang luar biasa dohonon di bagason bason jala totong ma berkumandangon di tengah-tengah di huriata bain sangap di guar ni Tuhata sigat jang umur ma na tua-tua nami amang situ anulang amang sian dongonina dia kai boto nami boru manulang tulus ade Tuhan Yesus memberkati hujalo kami maun nagawe me inventaris ni huria jala masuk mon game dokumen di 50 tahun huriata HKBP Pondok Bambu. Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat ya, Mak? Upang idohami ma tu inang nyonya hot mauli manulang boru huta barat obar tu program ni huriata ala marulang tahun 70 tahun ala inang 7 luma inang
Mau lihat tema di Tuhata, obartu program ni huriata hakai pondok bambu, diganop ruas ni huria, na marulang tahun, 70 tahun, pasahaton ni huriata ma ulos las ni roha. Lau sido bain na jongjong, di julut tadi bagason bason inang nyonya hot mauli, manulang, boru huta barat, ala nadiari rawi, tanggal 5 Maret 2020 tolu, marumurma, inanami, inang nyonya hot mauli manulang, boru huta barat, 70 tahun. Donon nami ma hatani di bata, di nama rumur 70 tahun, inang di bagason bason, songonatar surat di puda sia, ayat 10 sada nama dok. Ai marhite-hite yau gadda ari-arim, jala tabba diho aka tahun ningolum. Karena oleh aku umurmu diperpanjang, dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Laos pasahaton nami ma songon hatani akka na tua-tua, tio aik di sumur, mardalan aik di bodar, di inanami inang nyonya hot mauli manulang boru huta barat, nama rumur 70 tahun, tabani gajang ni umur, hutma sahat tuna dihaliangi aka pinopar. Hau sigala-gala ma parjakitan ni si Sakeus, manang tu dia pe inang nama rumur 70 tahun mangalaka, sai totong ma di dongani Tuhan. Marmutik tabu-tabu, madopakon mataniari, sai hot madihamu aka pasu-pasu, laho marhajuton aka na sinari. Tuhan Yesus memberkati. Marende mahita sian buku ende nomor 565 Uhud Papungu Pelean.
jadianmu lautan langit aga bintang dot bulan nang matani hari hau maladan nang harangan rurado dologi saluhut namang endehon sangap dituhatai. Dewata parholong rohana manesa dosaki dan terbansolas rohaku lau memuji asimi saya ajari sudehami mangulahon holongi asa gotas rohanami di bagasan Tuhani. Kadorang so marsaur hita di bagasan hatani di bata ami padita Asman Sitopul nahya makubasi ditongani huriata ala idok rohaku taron nama hira-hira parpudi adorang so pensiu kami lau marsaur do tamu ruas nehuria di HKBP Pondok Bambuon ala di bulan April nanaeng ro ngadi tugason pimpinan kami terdau sian Jakartaon tu Lampung. Jadi mulai istilah ni halak Batak songon napatitik bogas ma haroronamin waik tuson. Anggiak marhite-hite parsaurata boe tarida akalas niroha dihita. Songon na pinangido ni Minggutta sadarion malas niroha mahamu. Las nirohaku boe hita marsaur di bagasan hurian itu hatta sadarion. Jala molo tuhatai mangalio pasu-pasuna bui pajupak kita do tuhata marhite parminggu sadarion lubi mamuse lasni rohata. Alani hamuna kamang do tamok kainang ido apalah haroronami duku tadiko kami AKBP Pondok Bambu odo pehami ya marhubas tutong-atongan ni huriata. Alani di parsaurataon horas madihita saluhuna martangyang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli turpuk jamita di Minggutta sadarion minggu letare
na manugiho kita marlas ni roha mahamu. Tersurat di Evangelium Yohanes bidusia mamuka sianai 35 sahat rodi ayat 41. Ujaha mima zala tapai hutihut di bagasan rohat tabi. Di bagi Yesus ma naung dipabali na sida ibana. Jadi ni nama maddo ibana dung jupaksa. Na porseha doho di anak ni Jolmai. Dunginin na halakima mangalusi. Ay ise dui Tuhan asa hua porseha ibana. Jadi didok Yesus matu ibana nani idam na makatai doho to ima ibana. Gabe didok ma na porseha duau ali Tuhan laos disobba maibana. Dungi do Jesus mabuan uhum do ubain naroa autu portibion. Asa marnida kana somarnida hian. Asa marnida kana somarnida hian jala asa gabi mapitung akka namarnida. Jadi dibikin adiba sian akka parise narap dohot ibana mai. Jadi didok ma tu ibana. Datung dohot hami mapitung. Jadi dok Jesus ma tu nasida. Au nama pituk kamu gabe somardu sahamu. Alai didok kamu do namarnida do hami. Gabe hotma dusamuna. Ido sahakna. Hamwaka nahinaholongan di bagasan kuarni Tuhatta Yesus Kristus. Halak naung jupangan lasni roha hape buido daksai sudi marlasni roha lau majakoni. Patuk doa dong istilah madok SMS. Senang melihat orang susah. Susah melihat orang senang. Nungga di bagasan lasni roha sasitongna. Alak nama pitung nauk pinamalum ni Yesus disom. Alai anggosian aka pemimpin agama. Justru pabalihon imana do sian huriyai. Totu hamwakamang do tamwakainang diuji do lau mabuat lasni rohai sian ibana. Alai hamuna kadongan tabereng ma buado tuhata pahoton lasni rohai asa setoktong gabe milik ni ima nauk pinamalum na sian nama pitungi. Adong dumarang napiga tahapan na buhay tabereng. Nagabe pahoton jala patuguhon hapor siaon ni halak nama pitungon tutuhan Yesus. Songon topik ni mingguta nama dok lasni roha dia kanaung jupangan Yesus. Anggo dimulana dinaro Tuhan Yesus pangido-ido do ibana. Jalanga somali ditonga ni hajol maun mola taradong cacak na songoni. Lau membutuhi kebutuhan na gabe mangido-ido nama ibana. Alai naro Yesus mendapoton ibana. Mengubah kehidupan ni ibana. Ima na pamalupon ibana sian
hapitungon nai asa gabi marnida. Secara mata jasmani, bui ibana marnida songon halak nasomal. Amo kana hinaholongan dinasinukun ni aka pemimpin agama manang aka parise ibana ay pitor dia dili do ibana taringok tu hama malumnai. Ayat 10 sada patorakon songonon. Jadi dokma mangalusi halahi na marguar Jesus ido pauli gabbo di dalohom mai tumataku jadi disuruh au marsuap tu dano silua dungi lawa au tu si marsuap jadi marnidama. Ye pada daun nibana marhite ahanan idok ni halak ise na pamalum ibana ima na margoar Jesus. Ido na pamalupon ibana. Alai bertumbuh jalala berkembang do haporsiaon ibana lau marnida jala manadda Jesus. Nakpe naro akaparise lau manukun akasisolhot dongas sahuta songoni nang natorasna. Ay tohoro ibana na mapitung na mangidu-idu na salilingon. Katetangga maddo tohodo. Ise do na pamalum ibana ninna tu natorasna. Alang amin nyangkut masalah ruh perhuriau ni dialak Yahudi. Ibo todo ala ari sabat di pamalumi kabirodo natoras na maddok ibana ma suku kamu enga duli-duli bana enga dewasa ibana disukum ma ibana muse ipatorang nauk pinamalum ni Jesus sian hapitungon naima dia 10 pitu di dok ibana songonon dungi dok nasida mamuse tunama pitungihian ia ho dia mapadok mutaringok tu ibana ala diuka matami jadi di dok ma panurirang du ibana ima pada daun haporsiaon nibana sasahala nabui pamalupon waso hamalumon nabui jinalona totu sahala panurirang do ibana. Amuak kanay na holongan lam borakdo dihilala akahalak parise alus nibanay. Alay panadaw ni bana marhite-hite suku-sukun dia kaparise justru lam diboto ibana ma isedo na mampu lau pamalupon paswakon pernidaan ni ibana. Jala nakpeadong siyan nasida maddok ay hatoropan niya kaparhaladu hati-hai adong do dua pikiran sa sibulis dui na pamalupon ni alay adong do namadok dang rabah alay gumudang do siyan nasida namadok na marharoroan siyan sibulis do na lau pamalupon ibana. Alayang go halak ng jupangan hamalumonon, oddo panidang yon nibana. Omma panadaw nibana tu Tuhan Yesus. Dia ya tulu-tulu do ibana. Out sosial debata ibana,
daktar patupasa agia aha. Luar biasa do. Songod dia haporsiaon ni sahalak na pinamalum ni Tuhan Yesus di son. Alani hamunakan na hinaholongan, alani panadaon ni bana, do alani haporsiaon na pinatupan ni Tuhan Yesus pamalupon ibana. Tabereng ma, anggo sian pihak ni akaparise, pemimpin ugamo, tung maralo do na pinatupan ni Yesus pamalupon na mapitungi. Alani haporsiaon, do parsihohoton ni na mapitungi madok, waso na siya dibatadoi, jala panurirang na siya dibatado na pamalupon ibana. O nauhupuria may ibana. Abayakom. Dikucilkan dari persekutuan. Taksongon na marhuria nuaingon. Aleta bayak ko na marhuria di bona pasugit. Alahulas sada do di si huria. Mulai do ngay pabeli be ibana. Jalarang doho bebana tu parpunguan. Macay dangol do halak na di pabeli. Songonido halak naong malum siyan hapitungon na idiso. Ang guita kanay Jakartaon nuaing ato emak badang hakabipi tunasing iba. Ngahira na buhay rupaning mamiliti yate. Asa songod dia na hinagyuk ni bana bamolot tarsongon na kurang di bana. Para daton balawi bana tu gereja na sumaradati ate. Tarsongonido. Jala sah-sah saja dui di rohani bana. Nuaing hamunak kana hinaholongan buhi tabereng di son. Buhado ibana na di pabali. Ipabali siyan huriay pe ibana hape. Adong do na majakon ibana. Ima Jesus Raja ni huriay. Ido na buhi tabereng hamunak kamang do tamak koenang dung dibigi Jesus naung dipabali ibana. Jadi ni na mamado ibana dugjuk pangsa. Merupakan suatu proses yang luar biasa do di sonate. Jadi Jesus pe lau patupahon hamalu motong do dilului namagoi manang naung malumi. Dinanidok na dison. Jadi ninna mamado ibana dung jupaksa. Lapatan na hamunak kana hinaholongan asa hot haporsiaw ni ibana jala unang merasa ibana bahwa dia sudah dikucilkan sian persekutuan adong do nama jakon ibana ima Tuhan ta Yesus na patupahon hamalumoni na porsia doho di ibana ni na Tuhan Yesus tabereng songod dia proses ni bana asa gabi betul-betul mangihuton Yesus porsea dihagugun waso ni Tuhan Yesus na mengubah hidup ni bana. Ai isedui Tuhan asa hua porseai ibana. Ada kerinduan ala na julu ibana mapitung dang dibereng ibana. Ise na marsuru ibana na tu kolam Siloam. Sadok diulu ibana persuruan nai jalan malum. Nuaing dung malum. Roh Yesus patadahon dirina. Dinasinukun ni halak nama pitung hian. Ai ise doi Tuhan asa hua porseai ibana. Patadahon Yesus ma dirina. Nani idam. Nama katai dohoto. Ima ibana.
Jadi nakso tulom di dok Tuhan Yesus au doi, alai anggo di diri ni halak naung malum, sian hapi tungon nai, takasma ditadda, diului ibana, dihaporsea ibana, dinanidok ni ibana, naporsea doau ale Tuhan, laos disobama ibana. Songoni mahamuna kana hinaholongan barita nauli na mabain las ni roha. Dito nga ni ngulu ni nauk pinamalum sian hapi tungon nai. Ada rupanya Tuhan yang tidak membiarkan dia dalam imannya. Aita kasdo hamuna kana hinaholongan bui taboto. Anggo ngulu parugamoon ni halak Jahudi Parise na say mangudolhon manang mangajarhon ikon sitong jala mangului ahana nidok ni patiki tarlumubi na nidok ni patik sabat ikon saluhuddo uduk jala mangului unang maralo tunanidok ni patik sabati. Om manuaing amunak kana hinaholongan na pinapatar ni Tuhan Yesus aduldo balga holong ni rohani di bata. Sian pangaradution diaka ari sabat manang ari para dianani. Uriani tuhata nuaing dua hamalumon nama saya takas tarida di diri ni naung malum manang nama pitung nauk pinamalum ni Tuhan Yesus di son. Secara lahiriah hamunak kana hinaolongan nungaboi ibana marnida. Totu sudido jolma marsita-cita asatung hipasi bana. Dau siya nakasahit. Dau siya nakanamaduduni pikiran na naborat. Songonido, ajol maon selalu makirim. Nuaing nunga di patupa Jesus tuibana. Asaga belas rohani bana. Hisar jala hipas ibana. Alay na umarga hamo kadungan. Nabuhi tabereng di bagasan turpukon. Mata rohaninya yang sudah terbuka. Melihat kuasa dan siapa itu Yesus. Isedo Yesus nok patupahon hamalumoni. Asadakolan marnida manang majalo pasu-pasu ruhut parduruok kape. Na pinasahat ni Yesus tu ibana, nagabi sumber las ni roha di ibana. Amunak kana hinaholongan, buedo nanguluta, jupangan ragam niaka pasu-pasu na siad di bata. Saluhut do hita, tutuma kirim, molo adong parsahiton. Ang giyak ma diliw di bata hamalumon di parsahitoni. Sudido jolma makirim asahipas ibana. Jala hal na wajar lui. Alay na marga hamuna kadungan. Iko berengot tado. Isedo. Dibalik ni napamaluponi. Dakolan proses hamalumoni sa diri na ikon tahalason. Amunak ka na hinaholongan, di na makatahatay ba dohot dong at tubuku padita enar si tupul. Ay dia do di ba koresek mo puang di parsahito mon ningon. Jero iba na madok.
Padita anggo sahiti so pinangidu pe rosa diri din ne mana doa matean. Ay bay ko kamuma ibana nga 2 hali kankeron. Jala sahalin waing nga stroke sa bariba nama mangulu perdagingon nai. Alay do ibana. Jala toktong do marlas ni roha. Dangolo au gabe diriku sadiri manghumiau. Saya selalu bersuka cita karena apa? Karena saya punya keyakinan ada Tuhan yang memberikan kesembuhan. Jinak pinoksongoni persaiton ni bana tong do marlas ni roha ibana. Mau lihat mahubereng akka netua-tua kunarong ison nasalilingon dilensia naukserak mersahit. Ale hubereng hipas-hipas hisar sonari. Totudo hamu akamang sanise dui. Tuhat taido patupahoni. Jala odo lasni roha na sumurung unang adong mabuat lasni rohaon sen hamuna. Tung rope sipata topu persahitoni o jangan. Adong do tuhakku na gumogo lau mangalehon hamalumod diau. Jadi do ibana mamuse anggo taringok tuha malumoni tapaloas ma dokter ngai guru honi parbinoto atu silok manasida mangulahoni. Nuaing anggo didiriku molorope persahitoni rosat diri di nebana. Alai wadu aulo pamalupon bahwa porseai Tuhatta marhiti akka napistar patupahon hamalumon nebana. Hamunak kanahina holongan tagamod do nga gudang tajalo akaragam ni pasu-pasu set di bata. Narikot dinguluon isarihon rode bata mangaleot tuhita. Tagamod do hamunak kanahina holongan. Laudo haporsiaot tamadok iyai na marharoroan jala pasu-pasu siya di bata do ijo ujalo jala ikon gabe tadauku de bata disudi akaragam ni pasu-pasuna natuau. Manang itu adalah hasil usaha dan kerja saya sehingga itu bisa berhasil demikian. Amo akan nahina holongan marhite-hite turpuk sadarion molo tabereng songo dia do akka parise mamereng fakta naung terjadi boedo gabe tertutup mata rohaninya melihat apa peristiwa yang telah dialami oleh orang yang sudah disembuhkan tadi. Nauk pinamalum ni tuhattai. Kacamata nasida mamereng selalu do negatif. Terlumobi molodung naniulani Tuhan Yesus. Mereka selalu mau mempertahankan ajaran, nilai-nilai na subuhi morot songonima nasida memaknai akhirna tungso dihapor saya nasida marnida donian nasida alai dang mamereng terbuka do mata nasida alai dang bui manada ahado nok pinatupani di bata. Jamot hita muna kanay na olongan ati behado ngulut taon buy madabu tu nasongoni alani i gabi daw hita siyan las ni roha ahadu mabay jolma dang marlas ni roha uroha
Molo di bereng ibana hamuna kadongan. Sesuatu itu adalah hasil daripada usahanya. Molo somar hasil, isalahun ibana ma. Ujungna dang iboto ibana madok moliate. Molo marhasil, diri nama na menonjol. Madok tohomaon, anak ni damang, buru ni damang, na pinaborhat siyan hitan. Abe hurana hurang. Dang tu serep ni roha, dak tu panadaon di panugunugun ni debata di nguluna. Saunari hamuna kamang do tamo kainang. Tabereng ma. Asa dihita toktong las ni roha na siyan debatai hape. Bereng ma. Mari hitung berkat Tuhan. Song naidok niede bahasa Indonesia. Molo taetong do akaragam ni pasu-pasu. Ahana pinatupan ni debata di nguluta. Tentu dia akan semakin kita kenal. Semakin kita akan takut kepadanya dan puji dia, sembah dia. Alai molo tabereng do ahanadong dingulut taon olan alani usahatta gugutta molo gagal hita pitor madili na mahita. Jala mangadung si bari-bari na mahita hamuna kadongan. Nawado bagi aku na mangarat toon. Iyan idahalahan denggan sudinguluna hapeau. Songonom maturus. Mari saudara-saudara, tabereng ma. Las ni roha na sesungguhna na pinasahat ni Tuhata tuhita sadarion. Nunga tazalo ragam niya kapasupasuna. Nuaik pe di parsaurata dohot debata. Dinarohita madapoton bagas corona dison. Lam gukma sikokma las ni rohatai alani. Bertumbuh mahita di bagasan. Pengenalan panadaon. Di Tuhata na setoktong mamasu-masu ngulut taon. Amin. Mauliate madihwali Tuhan nami, di napinaluasmu hami nuaing manangihon hatam. Naing ma toktong ngulu nami, ngulu na marlas ni roha Tuhan. Diala panadaon na setoktong do pasu-pasu mangihutihut ngulu nami. Jalahu parhato potami do, saluhut nasa nadong dihami siyak kodoi. Tuhan nami pasidik kami, siyan ngulu paruka moon, songon na pinataridahon ni alak parise. Naolo Tuhan, madok, nasa na pinatupam, alai dibereng sian kacamata aportibion na sumadukung sudi akka na pinatupam ditongan ni huriam. Gabiro na sida madok na marharoroan sian sibolis dui. Tuhan nami nungaragam pasupasum di pasato tutongan ni huriam. Naing marjubileum mahuriamon pa 50 tahun di bulan Juli na nengro. Ajari hami Tuhan sudi makubasi makkamoleatehon. Ragam niya kapasupasum. Tusaluhut hami. Asalam bertumbuh haporsiaw nami na sitong. Pulin olan manguluiho. Tuhan nami ditikting na hubigi hami. Di bagasan parsahitod do inanami
Nyonya situa J. Tarihoran, Burusitorus, natongon waing dirawat di rumah sakit primer. Tuhodo buano nami nasida Tuhan. Leon mahamalumon di ina nami i. Jala tugu-tugu manasida marhapor siaun holan tuho. Jala sagabi di parhatopok nasida Tuhan. Pabuah hodo napamalupon nasida. Marani nasida makatidak ko ni. Dingulu nasida ditongani portibion. Songoni Tuhan, las nirohan inanami nyonya situa di manulang Boruhuta Barat. Nagok umur nasida 70 tahun. Lama masu-masu mahodi nanamion Tuhan. Pasu-pasu ma leonomu gajang ni umur hai pasod di nasida. Dohot amanami situa di manulang. Sabu hidup nasida lau marnida. Akalas ni roha marhite pasu-pasum na pinasahakmu tuaka poparan nasida. Lau songoni mahubuah kami tujulom Tuhan. Boru nami Kristabela boru na 70. Natongon waing mengikuti audisi pemilihan putri Indonesia mewakili Sumatera Utara. Asabui Tuhan boru namion lau patuluson hobartu sita-sitana alani Tuhan pasu-pasu masudi nasa nasi napinarsita ni rohana giat bui tulus menjadi songon jala tau lomo ni roham pergugui amanami na 70 dot inang buru sirait na setoktong mendampingi buru namion. Tuhan nami lau songoni masudi ruas ni huriam nadong nuaing di podok bambu pasu-pasu mahami di sudia kaulaon pasu-pasu Tuhan makorhon sangap di guarmu. Mari te Yesus Tuhan nami martangia kami ului tangyang nami. Amen. Maredde hita laos tapapungu piliata. Ikon monangita, ikon monangita, ikon monang di ujungna, napor seadon di debata. Ikon monangita. Ikon monangita.
kita saluna. Kristus dodongata, Kristus do pamonang hita, napot sea doa di debata, ikon monang hita. Tatangyakon mapiliata, ali di bata manami na di benua gijang, odo haroruan ni saluhut sileo-leo na denggan, dot na sauli basa na mauliutus. Upasa tami ma, siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gebewap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramo ti asaw parasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Uhay marohanami marhite-hite todim, asalamuta dahami gudang ni sileo-leon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamuma, pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma buhina tuho, jala di pasaor hon ma damena tutod di munabi.
Jojo tilaosi ditulang hoi saikanya jeamu pau baroha dapoton Tuhanmu si sesa dosa. Marundu